Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi Morom Phangchopi pensi birta nangpaklang pon-ikpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Mirlangso arong kacheleng atovar Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kaselampi. Mirlangso arong lake 1999 aningkan pen kesengpon arong lo. Penang an arat chari asong atum Karbi Anglong along kedo. Aphongting arat chari asong kedo ahut sita bangso arong atovar kaheno alam aphong aphong kachiningri alo pidampiklo. Sita kedamtang arat chari asong kedo atum thangnat ta nangkeklempipe. Laso aputhak non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Mirlangso arong arat akesung chinisi Assam Survey pen pangchengponsi Taralangso Nothengpi ahem kelengthor atovar kaselampi pangchengponlo. Lapen Mirlangso arong pen adung arai arat atum ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan akero pipon. News Desk Report, TK News. Neli men Dilip Ronghang. Neli labangso Mirlangso arong alongsi dunbomlo, dak arong amen ke Gamra Longki Phangcho. Alangli abang ke non labangso abang pulo sami alangli asap ok rin dem si lang delo. Lasi nelitum pini labangso nelitum Mirlangso arong pen isi ning arong chepaklangji apotsi nelitum pini labangso asapso itum chingvai soi soi amei kedo. Lasi ning arong lamthe lason lo je nelitum labangso ho ladak Assam Survey along pen non ladak an Nothengpi Tinili an nelitum akehai hala CEM sir laso tovar nangkevanpi apotsi nelitum ningje parongji apotsi nelitum pini chingvai. Lasi kechengsi neli alangliphan chorong atum ason lo je nelitum hau aphrang pen sami dak hedi hala aphrang 15 bosor ASG sorkar ta chenglo, ha sitame pudun longle, laso tovar alam lapen ko Congress sorkar tame 15 bosor dolo, halaso ahut sami nelitum anuttin aphan tame pudunlo, kethe keding pen chenglo, angton si MP, MLA chenglok pudunlo. Halaso Congress sorkar ahut Biren Singh Engti ta pulo, Biren Singh Engti ta pulo. Mate sob tame dak EM ta do, halaso ta EM ta Kundra Ronghangpi lo. Halaso ahut sami nelitum labangso tovar mane kemesen pen bonaiji aphan tu dunpiklo rong isi pen. Sami an tame namnai pe halatum. Lason thaksin dambom dambom non an tame non abangke 15 bosor parpiklo Congress sorkar lapen ASG sorkar ta 15 bosor parpiklo, 30 bosor parpiklo. Sami an ta labangso arong nelitum ekdom chepaduk chepalak pen lapusi tovar arvi pin sami dobomlo dambomlo. Ke non BJP sorkar vangdet pen sami hala aphrang 15 bosor, 30 bosor chodet pen sorkar dak Autonomous Council area seta purilo. Sami dak ke town pen tebok helang. Dak ke ward number ke 9 si kepuri. Sami labangso ahut hala ward number 9 kepuri, laso ahut chairman, town committee chairman an tame dak ke town area si puri apot labangso arong along je tovar nangji pu nelitum anuttin aphan tame pulo, dok dak chairman chenglok aphrang dak Rongkhayang si ado chairman, dak nelitum ward number 9 along lo. Lasi town committee chairman halaso tame dak ke town under apot, lasi tepat antoto la one way, two way pupi sami footpath an ke nelitum laso bangso arong along nangpunai tha pu halaso tame chairman ta nelitum chiningrilo. Office me hala tame nangpunai pithekthe. Je nelitum dak arong dede. Adang to rong pho throk do, rong pho throk arong atum ladak so tovar kehingno ajoine pen osomar atum school kedun sami ekdom hingnopik bilo. La sapimar atum amthang la arve jangthe di la osomar atum aphan chibipon kingsi hi kitab ingkep lok lok si mane itum kedam dan an si madulo. Lasi labangso arong na anta ma halaso pen chenglo anta avepin lang. Lasi non BJP sorkar te non BJP sorkar vang pen CEM alangli Tuliram Ronghang CEM chodet pen alangli keklem kedam ko-an kechepaduklo. Lasi ladak tame alangli aphrang pen tame mathalo nelitum aphan, nelitum dak kave ong si di, labangso tovar non CEM sir abangke anuttin aphan tame arongtin sami kelang pachoman, equally pachoman, phlakphle pin, dhormo phlakphle lapen dak Christian Hindu dhormo alam ave. Anuttin sami rat atum kesung kebolo putangte langvekji pu. Laso mathasi nelitum iphoi nelitum personally neli pen neli hem asor nelitum ahem damlo laso. Ahem damlo je nelitum rong tovar dak hingnopik, lasi labangso tovar abang nangli avarsai mesen hoson dak nangpunai detha sir pu chiningrilo, nelitum hem asor dam. Halaso alang nangchakdunlo. Lapu tang chok laso tovar abangke ne mesen pen nangpunai pipo pusi alang nangchakdun. Nangchak ateng pensi non labangso tovar chuhet hopta hini pensi alangli chingphilo. Lasi alam chak abangke CEM sir Tuliram Ronghang abangke mepik. Lasi laso atengsi nelitum ta non la itum Mirlangso arat atum tame alangphan ning kangsamlo, ning kangsam pajirsi, pini abangke nelitum do-an do-an Mirlangso arat dak nelitum total 45 ne 35 ne house do. La-an house angbong tame alangliphan nelitum suri suri akardom pajirlo. Lasi mo non aphi tame je nelitum alangliphan ning dithelo je labangso arong along ke ajat development ahin do pu tame CEM sir aphansi nelitum ajat tame ning the pensi alangphansi dak kopi development ma ladak nangpiponpo pusi alangphan ning theponlo. Lapen ke nelitum son thaksi alangliphan ta isi mo la kam nong abang tangte lang kepangcheng lang tema mo cheng-et pen tang-et pen aphi tame alangliphan ko isi nelitum alangliphan kepanong pen nelitum isi arjuponji alangliphan nelitum rong isi pen, lasi alam abangke mo apor nangpale sinang. Lasi pini ke nelitum just mane ining ringno daklo. Ko-an bosor pen nelitum laso atovar kechohang longle pin ta pini CEM sir, alangli CEM chodet pen non helang alangli dok kecho 5 bosor chok tengpelang. Tame la-an keprapjin pen alangli laso atovar nangpithek pen tepa ketulen lang. One way alam kali, two way alam dorkar nangsi dak ke mesen si itum nonglok lo itum Mirlangso arong so pecheng lok up to pu Kramsa arong, pu Mensing Terang arong, ha Malongso arong, Riso, ha Masam Sarve, isivet a-line si alangli laso den vanpi pusi alangliphan suri suri akardom pajirlo. Lapen te non labangso atovar mo klem tang-et pen ko alangliphan itum personally ahem pen dam sami itum rong isi itum pu dak do party klem pen do pu ST Morcha do alang secretary lo, secretary lo ST Morcha do, Kupujo Morcha do, Mohila Morcha do, dak do, laso arong pen itum party along sami itum kam choklem pen dum do. Lasi itum chingrum pen mo alangli hem dam itum damji, si choro itum arju damji alangliphan. Lasi pini labangso kechoro amei along neli lasi la-ansi nangtumphan pachinilo. Tame jo non apor nelitum arong tovar nangkele rok pen ajoksi nelitum ning arongpiklo sarpimar atum ta lapen mo pen la ik Dilip Ronghang sami ningjelo. Alangli sitame kachepadukdun ajoine si nelitum arong pini arni ke sar pen kachingki kachethan pen alanglitum ke lamdon pen ajoine si sar chepaplenglo. Lasi pini arni nelitum arong labangso a two way arong atovar nangkele rok lake CEM sir nelitum aphan kanghonpik pen ajoksi nanglelo pusi sar aphan chorolo. Lasi ansose alangli la tovar tangdetlo tangte nelitum arong adak sar atum aphan nelitum kekan adim nelitum committee hall sitame nelitum avepin lang. Pe la Rongkerong ahut sitame le tangdetlo tangte ning rongbong chipi mati di. Lahut sitame lapu tarta si nelitum doli ada sing samhek. Laso ahem sitame nangkimpi asonte alangliphan mane ning aklong pen alangliphan chorothu ansose chorothuji pusi sar aphan ta thot chuning ridun thulo. Lapen lapu ali ta dothulang jo mo sar vangte chiniji. Lapu ali sitame nelitum ekdom inghan pen hedi imi hem ata chedo ingtungte nelitum. Laso ali sitame mo sar aphan nangpatheklong ra labangso atovar sitame pavantha. Lapen labangso arong rup along sitame mo pen ik Dilip ta ningjelo, BJP along keklemdun kachepaduk abangphu abangphi atum lahai hai atum saidelo. Lasi alanglitum kechonvoi lapen sar aphan kachingki damvoi pen ajoine si labangso ali sitame nanglelo pusi nelitum anta kadokave ning arongsi CEM sir aphan chorolo, la-an helo. Ane kejapon CEM sir nangliphan choropiklo, nelitum Mirlangso arat atum aphan lapuson kathe-angdang atovar nangkevanpi apot nangliphan chorolo sir. Lasi nelitum Mirlangso asor nelitum labangso akar-i nelitum pini kelongthu lake komat pensi longlo ma pute nangli ahin pensi longlo lapen nangli Karbi Anglong arat aphan lapu-an atok ano tovar pen danglok lang pen danglok kapele thek ason nangthaksi nelitum Mirlangso arat aphan sitame lapuson nangkapele bithek apot nangliphan choropiklo sir. Lapen nelitum lapusonsi kevangjilang an tame nangli kopisi keklemji akam ma nelitum Mirlangso arat do-an ke nangliphan keklemdunji aphansi nelitum kaike name kengkam chejardinglo lapen nangli tovar alongsi nelitum kaike name kedamji aphan ning hanglo. Lapen kevangjilang nangli kopima nelitum aphan aketoi akam nelitum nangli alongsi dopo sir. Lapen anparta me sir nangliphan isi kachorothu kangtung lahenam sir. Nelitum labangso arong kedo keduk lapuson so arlo atum akeso sitame nelitum dukpikpiklo sir. Nelitum ke labangso arong kedo pen apot nelitum akeduk kesung nelitum chematha dam un-edet lapen chelakha un-edet asonlo. So arlo akeso atum sitame lapuson dolo, pregnancy akeso atum sitame kedam un-e, kachepon un-e lapusonsi. Monit kithi si juja-e pen ke kachepon nang. Mate kachar par par phrang ke kepon nang. Sitame nelitum lapuson so arlo akeso pen ajok lason juja-e pen lapen kachepar phrang pen kepon nang lapusonsi nelitum aphong aphong dolo. Sitame pini Team Karbi Anglong nangli keja pen apot nelitum labangso so arlo ahin pen tame akejok kelongdun. Nelitum ke kelong apot nangliphan choropiklo sir. Lapen anparta me nelitum kedamtang osomar atum school kedun kedam kevang sitame sir nelitum lapusonsi methang asomar atum aphan keng-op kethon nangji alar ke polythene si thonsi lapuson nelitum kethondun nang pen kechibupon nang arta kejong kre 2 ningkan 13 ningkan 15 sitame arta sitame itum osomar atum kachibu pon nang. Lapuson si nelitum thonlo lapen vanlo. Lapu-an akesung angbong nangli nelitum aphan theklongsi atok ano nangli akelang kapahaman pen ajok pini itum Mirlangso ahavar aphan tame labangso school kethon kevan tame akejok nangli nangkepi apot nangliphan choro piklo sir. Lasi kevangji lang an tame nelitum aphan lapuson keduk kelang nelitum aphan langle akenangji an ason nelitum aphan nepi pon bom thap nangphan choranglo. Lasi nelitum aphan tovar nangkepi chot kali sir, nelitum aphan ako lang rings tame nelitum nangji, lasi rings tame nelitum aphan nangkepi thuji aphansi nelitum nangphan chohang pon thulo. La kadokave nelitum Mirlangso arat ke nanglitum, nangli labangso atovar nangkevanpi pen apot ning karong ning kangsam pen labangso tovar tangdet pen aphi nangliphan karchoji aphansi nelitum ding si itum Mirlangso arat ke dolo. Lahelo nangphan choro lamthe, kardom. Chinthong Youth Development Committee ahin pen patirpi ponsi kechengsi hen-up ahi kebiji aphan chesik pon bom tanglo. West Karbi Anglong arlo Chinthong constituency arlo Chinthong Youth Development Committee atum ahin pen patirpi ponsi kechengsi Bajongkiri pathu aklam along mate Morinto Langtuk apam along Karbi hen-up ahi kebi ponji aphan pusi rong nerkep arat atum lapen riso nimso do-an chingrumpetsi 19 arni methang jutang aron atang choklim pen pado ponji aphan chesik pon tanglo. Lasonsi hen-up ahi kiti hacha kekan chesik chedang bomlo. Lapen bangso hen-up ahi nini apharman paman ponpo pusi pherangke angno nangthandun. Bangso hen-up ahi kebi pon lake rong nerkep arat atum pusitame cherap cheto dun renti. Lasonsi Morinto, Umarchi, Amsereng, Kungripi, Amsaralum, Banglok, Bongva arong arat amekar atum ta sai cherap dunlo. Lapen kechengsi apharman mansi bangso hen-up ahi bi ponpo lapen alir acham nangpidunji aphan ta choningri pado pon. Robinson Rongpi report, TK News. TK News pen pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, kardom.